Ia, e toe faatalofa atu i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu i le tatou polokalame masani lenei a le TV3 ma le Leitio Polenisia, faatalanoaga ma le Taitai o le tatou atunuu. Ia, talofa lava i lau Afioga, lau Susuga Tuilaepa Lupesoli Aisaivega Malielegaoi, malo le soifua manuia. O le talanoaga faasamasamanoa a. Ae vaai, faamalulu atu, ua fai si la o le afiafi i lalo o le talie. A lea la ua fai ai lau matiote leaga e sesega pe a ou tilotilo atu ia te oe. Ae o a la ni tou mataupu na e saunoa ai? Ia, o le iu foi tatou lau Afioga o fai si umi foi o matauina foi o faatino le tou fonotaga a le Kapeneta i le afiafi lenei. Po o i ai ni nai suiga po o nai teuteuga foi o le Koviti. Sa sa matou fono fai si umi o matou faatalanoaina le tulaga fuafuaga fou mo latou o aafia i malaga nei e fia malaga mai fafo. O le malaga lea talu ai, o le 9 ai lena o malaga talu ona agai le tatou Malo e ave le fesoasoani nai o tatou tagata e faimalaga mai e ui sa i ai pea le lamatia o tatou. E 9 la malaga, ma lona 9 malaga talu ai mai Ausetalia, atoa ai le aofai o tagata, le aofai lava mai le amataga, e 2,357 talu ona amatalia nei malaga mai le masina o Me. O lea la ua i ai isi malaga ia ua fuafua e pei ona ou faasilasilaina atu. Muamua, e ao i le Malo ona avatu se lisi o malaga se i tau lava i le faaiuga o le tausaga ina ia fuafua tatau mai ai o nai o tatou tagata ua aafia i le i faigamalaga nei ma le mafai ona toe foi mai i fanua. O le isi la malaga lea o le a soo nei mai Niu Sila o le aso 30 o Oketopa. Ia, e le o toe mamao. O le aso 13 o Novema. Sau ai le isi malaga. O le aso 27 o Novema, e sau ai foi le malaga, le isi malaga togi pau, e sau la e aumai ai latou ia i Amerika ma Europa. Ia faapea foi ma le aso 4 Tesema ma le aso 11 o Tesema. E atonu e ono i ai nisi malaga e ono fuafua mulimuli. Ae o latou ia e o le a fuafua e malaga mai, tusa e 1,350. Lea e fuafua e malaga mai. E to e toavalu tamaiti scholarship mai Iapani. Toa 10 isi tagata e malaga mai Iapani e galulue i Samoa. Toavalu latou e asiasi mai aiga. Ia ma le toavalu sa tatau ona foi mai ae le i foi mai lava mai Iapani. Sa tuu mai lea i Saina, le aofai lea e 1,350. O le a omai ai ia tamaiti fanau scholarship e toa-15 mai Saina. e sau ai le ma le 20 e mai e galulue i Samoa. Ia, o isi asiasi aiga. Ia, ma le 60 o latou ua leva ona tatau ae le i foi mai lava. Mai Saina lea. Mai Initia e 11 i latou e o le a malaga mai Initia. Filipaina e toatasi le scholarship, toatasi foi e le i foi mai, ua tatau ona foi mai. O Fiti, fanau scholarship e 53, e 53 e a foi e foi mai. E aofaiga e le i foi mai 75. Europa, e aofia ai ma Amerika. Lea la e lavea ai ma tatou vaega foi lele lea e faigaluega i luga vaa. E tatau ona toe foi mai 234. 234, 25 tamaiti scholarship, aoga i fafo e toe foi mai. E toavalu i latou galulue faamisionare, toaono i latou na sii mai, ia ma latou e asiasi i aiga e 105. 378 le aofai e le i foi mai. Na oo mai loa lea i Ausetalia, e 16 tagata galulue faavaitaimi e foi mai, 14 tamaiti scholarship aoga i fafo e toe foi mai, tagata e galulue i Samoa, 28, 58 i latou sa galulue faamisionare, ia ma tagata asiasi mai aiga 188, ia ma tino maliu e auina mai e 3, ma le aofaiga e le i foi mai 217. Niu Sila, e 5 tino maliu e auina mai, 600 le aofaiga e le i foi mai, ona maua ai lea o le aofaiga atoa e 1,350. Le aso 11 e pei ona ou taua Tesema, e malaga mulimuli mo le tausaga ina ia aua ne i ai nisi e faanofoesea i aso malolo o le Kerisimasi. Ona o le faigata ona maua itula e tatau ona afea ai Niu Sila i so o se malaga e ui mai Amerika. O le mea lea lea ua taoto ai le fuafuaga a le tatou Malo e aumai sao lava ia malaga nei mai LA i Samoa. E aumai ai tagata o lo o i laumua eseese Europa faapea Amerika, matua ma Saute ma Hawaii. Lona uiga e felelei ai i o, felelei ane i e LA ona felelei mai ai lea. O le aofai o le pasese ua lesitala e toe foi mai i le taimi lenei e 378. E le matua le gafatia e se malaga se tasi o se vaalele na aumaia uma latou nei. Lona uiga la, e le tasi se vaalele e lele mai. O le a fuafua i le aofai e faauma mai ai. O nisi e totoe, e mafai ona malaga ma ui mai Niu Sila. Ia, ma omai ai i Samoa nei i le faaiuga o le tausaga. O le fuafuaga foi lea i ai, e faatino e le Air New Zealand e vaa tele a foi lele, sau lava mai o i Aleipata e tau i o i Mulifanua tele. E 787. Le aofaiga o le pasese e 302. Ia, o le tulaga i le aoaotetele lena o faigamalaga ua fuafua. A o le taua o le iuga lea ua fai i le aso, e tapenapena mamao i ai latou. A o nisi la malaga i te i ua toe moomia, ia o le a faalauiloa atu lava i se taimi o mulimuli. Pei o le tau matau atu lau Afioga o malaga ia mai Amerika, o Initia, pei o atunuu na lea e tele ai le Koviti. Ioe, o le a faataoto lava ia fuafuaga foi mo latou i le faanofoesea ina ia o mai e le ua le aafia. E manatua foi la, e taua mo latou nei e omai ia le uia o auala mo le puipuiga. E le o se mea lelei le fia sau i sau Samoa e sau ma le mai. O lona uiga la, afai lava ua faataua e latou ia le puipuiga, e tatau ona onosai lelei. Ua lava ne i laaloa le faatinoina o aiaiga mo le malaga mai ina ia matua mautinoa e aunoa ma le taumate e le o sau ma se siama. E le o se mea lelei le leva ona faatalitali, lea ua faatalitali atu aiga i inei, o le a feiloai ae toe aveese i ina i Niu Sila se i uma le tausaga fou. O le tulaga la lena, o lea e faapena foi la i o ia latou ia e omai i isi tai pei o malaga sao mai lea, e toe ono aveese ai i o i Amerika. O lea la, mo latou o lo o faafogafoga mamao mai, alolofa, ia ua leva ona outou fia omai, o le taimi lenei, aua, aua, aua ne i faia se lapiti a se isi. O tamaiti sikolasipi la ia na taua o tamaiti ua maea latou aoaoga po o tamaiti ua tau ona malolo mai toe taliu i le tausaga fou? O le a logo atu lava i se taimi. Ia le ituaiga tamaitiiti e sau ma le tamaitiiti e ono le sau. E i ai nisi au fesili foi lele e tuumamao le tali. Leai, lea la maea Lea la na ou fesili atu. So o se fesili e tuumamao le tali, faatali se i oo i le taimi e talafeagai. Malo faafetai lau Afioga. Ia, ua Leaga lea ua tea le 5. Tea loa le 5 amata na iva le faiai. So, lau Afioga, sa me'i mai la i, o lea na maua na lua talanoa foi ma le Palemia o Australia i le tulaga lea o le toe faaauau o galuega foi ia faavaitaimi. O le o le tulaga taua tele lena ma faatalanoaga i le aso Faraile talu ai. E aumai lava lea o lona finagalo naunau e fesoasoani mai ia Samoa. Ave foi i ai le tatou faamalo, o lea tatou te tilotilo atu lava ma le popole foi i taumafaiga o lo o taumafai i ai le Malo. Ia e le gata la i lena, ae ua ia tautino mai lava le agaga lava o le Malo e faaauau lava tatou polokalame nei, ina ia maua pea le fesoasoani mo tatou tagata. E faapena foi la ma Niu Sila, o lea foi ua fai fesootaiga. e i nisi foi e ono moomia vave, vave lava, ina ia mafai ona felelei atu foi i inei, faaauau pea le tatou polokalame. Ae manatua foi o lo o malupuipuia pea ia nofoaga nei. Mea la na lea sa ua uma foi ona faatalanoa. O lona uiga, o vaega uma ia o taumafaiga ia e taumafai i ai le tatou Malo, ia maua pea le seleni mo tatou aiga. A o lea foi ua i ai ma le toafitu, o lea foi ua tapatapa mai i ai vaafagota foi lea Saina ia e fagota i tatou ogasami ia e tatou te tuaoi, ma omai ma lau mai latou uta i inei ma faalele atu ai ma avatu ai i fafo. Ua latou tapa ia le tatou tama toafitu la ua faapea ua fai ai le latou iuga. O latou ia na pasia latou suega ma ua avea ma le tatou kolisi o seila. Ou te vaai atu i i, o le tasi lea manuia sa tatou le i mafaufauina, ona o le tulaga maoae lava lea e i ai Samoa, e laitiiti si o tatou ogasami. Ae e ono fitu atunuu ia e le o ma latou ogasami tetele ia, lea e laisene ai ia vaatetele ia a Saina e fagogota ai. Ia latou la, o se auala pito sili lea ona manuia ai latou taumafaiga. Leaga o se toa fagota i le Niue e sau tuu a latou i'a i inei ma faagaioi ai i inei, tapena ai mo le aveina atu i maketi i fafo. O lea la ua pei ua agai mai tele le latou mafaufau faaaoga Samoa ma latou base, tusa o le latou laumua e a foi e maua ai ma galuega a tatou tamafanau foi leia ua pasi atoatoa mai tatou kolisi foi lea e aoao ai le faaseila. Ia, o le isi lea avanoa ua maua e tatou faatalanoaga ma tatou paaga e faaopoopo atu ai foi i avanoa ia. Ua manatua o tama ia e foi mai fafo, lea la aumai le vaalele uma ua uma le latou foi konekarate, e toe moomia foi le faatutumu, e le avatu o isi fou e faatutumu ai ia avanoa. Ona o le tulaga lea ua i ai le lalolagi i le taimi lenei, ua matua taua lava mo mea o fefaatauaiga o oloa faava-o-Malo, leaga e i ai Malo ua faaletonu ia taumafa, ona ua taofiofi ia le toe galueaiina o latou fale gaosi oloa e gaosi ai ia taumafa. O lea sa faafofoga foi i le aso ananafi, sa tatala ai le tatou fale gaosi oloa a le tatou faalapotopotoga lea o le o scientist, fale suesue. Ia, ma o le a gaosi ai loa ia nisi o oloa ia ua uma ona fai ai a latou suesuega. Ma o le agaga atoa na faatu ai ia e faalapotopotoga lea suesue i Samoa i le 2005 i le 2006. O se taumafaiga lea a le tatou Malo ina ia lua avanoa e lau ai tatou oloa i fafo tau faatoaga. Mafai ona ave i le tulaga mata, ae mafai foi ona ave i le tulaga ua uma ona faaliliu i nisi oloa fou. E tai pei la o le falaoa mata lea ua gaosi mai le ulu. O le gao foi lea e kuka ai ia meaai e gaosi mai le avoka. O le mea lea sanitizer po o mea fululima, lea e gaosi mai foi e tatou e faamanogi i le mo mea a foi mo pine o lo a lau foi e le fai ai meaai. Ia ma la foi fai latou suesuega i le gaosiga o margarine i Samoa nei. A o lea foi ua uma ona gaosi ia whisky, brandy ma le liqueur e gaosi mai talo. O le taua la o le gaosi, tele mea eseese e mafai ona gaosi oloa mai fua o tatou faatoaga. Ia ma lau atu i fafo, ona le toe taofiofia lea e atunuu e pei ona latou taofia le tele o mea mata ona e ono ofi atu ai ni ia ni siama, ia po o ni faamai, po o ni manu laiti. Manatua foi o le mea lena lea na oti ai le tatou fai ma le tatou niu, manu ainiu ma le tatou talo ona o faamai nei na sau mai fafo. Lea la e taofiofi foi e Malo le ulufale atu ni faamai e ono avatu i oloa foi o lo o gaosi i Samoa nei. Lea la e ala ai ona inaina ia Malo e matua faamalosia le taofiofia o oloa nei ulufale mata atu i totonu. Lona uiga la, lea la o le a fai le tatou fale gaosi oloa. O le mea lea, e i ai le mafaufauga e fai lava le suesuega. A maua loa lea oloa ua foi ua tatau loa ona fausia, ona gaosia, tuu atu loa i kamupani. A o le mea la lea e tupu, e pei e palaai tatou kamupani. E foi lele e faaeteete, e tau palaai te isi e te i ua alu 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 le taunuu i fafo. Ia po o le le lava foi o latou seleni. O le mea la lea ua ou vaai atu o le e ono le maalofia, o le faatu loa o se kamupani tele a le Malo. O le maua atu lava o lea oloa fou gaosi loa e se kamupani tele faapena, ae faisea i ai le aufaifaatoaga o le atunuu. E lelei lena a maua latou seleni, ia ona faasoa lea i le aufaifaatoaga. A o le tulaga foi i le aufaifaatoaga latou, o le vaai lea a le HRPP government, e alu pea i luma le production, e alu pea i luma fua o faaeleeleaga. Aisea? E leaga e a foi, o lea ua maua le fofo e ono le toe ave i fafo ia mea e mafai lava ona gaosi e le aufaifaatoaga ma faatau i inei, lea e maua i inei le maketi. A o le itu taua, o le itu foi lele lea ua o faatasi atinae soosoo tauau a le tatou Malo i le faaleleia o auala i faatoaga. O le auala na faata muamua, aua ina ua tulai mai le HRPP, na o le fai lava o le auala e le faata. E sau le timu toe tafe ese uma, toe leaga. O le fai loa lea o le iuga i le tausaga e 2000, 1998, le 1998, 1997, 1998, o le a faata loa ia auala galue. E taofi ai le ia le asuemu ma le toe leaga ai auala. Ia lea la na faata muamua le auala o Nofoalii. Oi la i le Nofoalii o i Ai Faleasiu. O le nuu o le toalua o le Minisita o Luagalau. Aua ua i ai sa Minisita o Galuega, pei la o i ina na faataitai ai le faiga lea. O Faleasiu ala na muamua faata ia latou auala, ia faasolo mai ai loa ia le faataga o auala. O le a la le mea lea ua tupu? Ua o i uta ia nuu ua nonofo ai fale, fai fale mautu. Lea la ua faigofie ona o i uta tagata e galue latou faatoaga. Lea ua sii atu i ai ma aoga, ua sii atu i ai ma le vai, o le eletise. O lona uiga, ua matua tatala ia eleele mo le atinae. Ma ina ua toe faaopoopo atu foi la ma eleele o le Esetete Tausi, ua faamatuu atu i tua, ua tele le aufaifaatoaga lea ua i ai. Ma o i ina la lea na amata mai ai, talu lava la ona tulai atu le HRPP, e le i toe oge le atunuu. Ua maua ma fasi fanua e galulue ai tagata i luga o fanua o le Esetete Tausi, ma sau ai le meamata ia ua le o toe mo'u. Tau mai lava la i le taimi lenei, tau mai lava i le taimi lenei. Ia toe faaopoopo atu loa i ai ma mea o taavale foi ia e tu i le itu tauagavale foiuli. Ia sa matua tetee ai le toatele ma o ese ai ma isi mai le vaega nei a le HRPP, ona o le tetee. Ia lea ua sii ai foi i uta ma aoga, alu atu ma telefoni. Ua atili ai ona tele le production, tele ia taumafa. Taua tele la mo taimi nei, taimi nei o le Koviti. Lea la manatua la, i atunuu uma ia e tupu ai le Koviti, tupu ai le faamai oti, o atunuu mauoloa, a ua matua oti latou tamaoaiga. E lua lava mea ia e ogaoga ia e tulai mai ai, faafitauli tetele. O le tulaga o tupe faatau ai ia taumafa, totogi ai fale, ma le supply o le vai, ia maua pea. Aemaise la mo mea faletetele foi ia, ia e pamu atu i lalo le vai, a pe la le eletise ua pe atoa, ae faapefea tagata la e nonofo i luga. O le fili uiga ese lena lea e i ai nei i atunuu nei mauoloa. Aua na o le pau lava le mea e faalagolago i ai le tagata e nofo i totonu o fale nei, e leai se mea e toto, o le faalagolago i le galuega. A leai loa la galuega i le taimi, leai, taimi la lenei, ua leai ni galuega. O le a la le mea la ua tupu? La ua o tagata ma latou pakete vai, lea tatou te tilotilo atu i ai i TV. Toafia, o le toatele o papalagi, a ua omai ma pakete vai ae tasi le paipa. Lea alu atu lava le isi ma ana pakete kiki ai lava ma tutu ai lava. E aumai e ave i le fale e kuka ai meaai ma fai ai latou tagamea. I le fale. Toe fia maua mai tupe e faatau ai meaai ua leai nei galuega. O le a la le mea lea ua tupu? Ua o i fale foi e maua mai ni latou meaai e fai e le Malo pe fai e faalapotopotoga. Tuu mai la i atunuu e tai pei o Samoa. O le a le mea lea e tupu? Ua matua tele le talo. Leaga foi o mea ia e moomia e tagata e moomia le tupe, o le lava o le mea e faatau ai ia mea taumafa. Ae le tau faataua, ia ma ia maua pea le vai. Ia a o lea foi o le tele o tatou ua alu atu lava le vai i totonu o le fale. Mea tetele la na e lua, lea la e mafai ona faapea, le alu lava le atinae e le o taofia. O lea foi la sa matou o nei tatala ia auala e lua. O taeao i le Aso Tofi, oi le Aso Tofi taeao tatala le isi auala i le Auvaa, Nonoa ma Nonoa i Saleimoa. Ua fa ai auala. E isi auala ia o Samusu, Faleapuna, Sauniatu, Vailele. E le alu a e faagasolo lava galuega a le Malo. Ia ma o le tele o auala tatala, o le tele foi lena o le atinae. O le matua tele lava o le taumafa lea e i ai. E leai la se mea e ua matua tapena lelei tatou i le Koviti lea, po o le a le faaumiumi, ae leai se manatu e masalo e le o toe umi maua ia le togafiti. A o le alu lava polokalame a le Malo, e ono puipuia ai foi ia le tatou atunuu mai i nisi faafitauli. Aua o le a le mailoa pe ono tupu le mea lea o le magoto i le loa o atumotu tu maulalo. A o lea foi ua faagasolo tatou auala i mea maualuluga e mafai ona o i ai tagata e nonofo ai. Pe a faapea e le tafa le finagalo Malo tele ma sui loa le alavaa e o ai. Aua o le mea tonu lava lea ua iloa nei, la ua iloa lelei lava le mafuaaga o le sea level rise, o le sii o le fogatai, siisii i luga. Ua iloa lelei lava mafuaaga, ua iloa lelei lava le fofo. Toe pau lava le mea lea e totoe, toe o le lototele ma le lototoa o taitai o Malo tetele ia, e fai le mea e tatau ona fai, taofia ai le agai atu o le lalolagi i le tulaga faaletonu o le tau, ia ma mea faaletonu e ono tupu mai ai. Ia o le talanoa atu lena e tusa o lau fesili. Ae lea faafetai lau Afioga. Ia, o lea ua malamalama uma i se tulaga pei ona e saunoa ai. Ae toe faafoi lava le ta talanoaga i le Aso Faraile na tea nei ina ua fono foi le Vaega Faaupufai a le HRPP ma faalauiloa a latou sui. Se pei e manaia le malie atu foi le faalogologo atu i lau saunoaga. Pei o lea ua tuu le tofa foi lea i itumalo ma afioaga ina ia saili tonu po o ai le sui e tatau ona. O le faafitauli lea sa faafeagai ma matou mai le amataga, ona o totonu ai o itumalo, ia pe lua fia nuu, tolu, e i ai lava le agaga foi lele, manao lava le nuu latou e fia sau foi se latou sui e tautua i le tofi lea pe a malo. E pau lava tatou tagata e i ai lava le uiga lena saili malo. Ae sa matou taumafai la e fai se fofo foi lele ia tasi lava le sui mai le itumalo a le HRPP. O fofo na lea e fai ai mea i fafo. E manatua foi o nei mea o palota e le o ni tatou mea. O mea palagi. Na foi la e i ai latou fofo faapalagi. E tatou tilotilo la i latou fofo o lo o fai. Tatou taumafai lea e fetuutuunai ma tatou foi tu ma tatou agaifanua. O le upu lava la taua, faifai malie. E faifai lava agai atu ai lava i le mea lena. E i ai la itumalo ua faia la e fai latou tonu, tasi lava sui alu, e le tele ni itumalo. Ae itumalo ua alu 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 le latou faleina o mataupu nei, ia ona faapea mai lea tatala. Ia, a o itumalo la ia e alu alu lava ona faapea mai lea tasi le sui, e ono oso lava la isi, a o le iuga lava ia, ua uma le palota. Ua tasi loa alii ma faipule o le itumalo, ia e agai lava i ai ia tagata o le itumalo. Ia e fai fua la le palota, ona o le tulaga ia faaletulafono, a ua iloa le iuga. O lea la le uiga o lau faamatalaga, o lea la e alu lava matou i le mea lea o le faifai, faifai lemu, faifai malie. Ae o lea foi matou te iloa, e fai lava e taitai o le itumalo le iuga. E le ala foi la lena e tuutuumalie atu ai pea, ia mafai ona ulufia i finagalo, i aai o finagalo o alii ma faipule o se itumalo. A toatele matou sui ave, po o le a le lelei, e ono malolo lava. Aua lea o le a salalau loa palota a le HRPP ae sao mai tamai palota a le sui a se Itu Agai. Ae laitiiti, ae talu ai ona ua falala tele ma salalau palota i i, ua maualuga ai tamai palota ia a le isi vaega, ona le maua loa lea e le HRPP le nofoa o le itumalo. O le a la le mea e tupu? Ia ona tutu i lalo ai lava lea. Aua e leai lava se itumalo e fia auina le latou sui i se vaega tutoilalo. O le tulaga sao lava lena i nei mea o sailigamalo. O le itu la e tulaga lea, lena sa ou tuualalo ai, e tuu atu pea i le mamalu o alii ma faipule o nuu, o afioaga. Talatalanoa pea latou, o fea le mea e agai ai le latou finagalo, ia o le mea lena e fai. A ia nofo sauni foi la, alu atu la ua faiaina, ia, e le o ni aga la a le HRPP. O aga lava foi a sailigamalo a le afioaga latou. A o le fiafiaga ia i matou o le Komiti o Pulega, o le lelei o sui, lelei o sui. E le gata i sui o lo o tutulai i le taimi lenei, ia a o sui foi o lo o finauina le tofi o lo o tutua ma le Malo ma e le o faipule, a ua latou luiina ia tofiga. Ia, o matou la, pei o le agaga lena o le tau taumafai e fili, e filifili lelei ia sui ia sao le filifiliga e fai. Ae pei la o nai vaega ia, o la e tau saili ni sui. Matou ia le sailia sui e omai lava sui latou ona malamalama lelei i le talaaga o le HRPP ia ma taumafaiga foi o lo o fai nei. O le itu la lena, ae sa aumai foi le tou fesili i le isi taimi po o le a sau vaai i le feoloolo o sui o pati fou. Ia o se mea lelei aua o mea ia e masani ai mea ia o tu o faiga faatemokalasi. E i ai lava e le au i le Malo. Ia ona o lea fai mai le latou Vaega Faaupufai e agaia ia le Malo o le a tulai i le foe. O le isi la mea ou te fia taua i le palota lea talu ai 2016, manatua o le 47 o ni sui o se vaega mai le 50 e aumai le HRPP, o se matatia maoae tele lea ua ausia e le HRPP. Na matou iloa loa ua toatele mai le i le matou vaega, fai loa ma le matou faaiuga. O le a vavae le isi 22 e o e fai ma Itu Agai a le matou lava vaega. E fesiligia le vaega i so o se mea, ia ma o latou la nei i totonu o Komiti, latou te tilotilo ma vaavaai vale lava i lipoti, ia ma omai ma sasapala matou i totonu o le fono faapea, ia ma tua foi i le matou faafaletui. Ia o le mea lena e masani ai matou. A lea foi e faalogologo atu lava o tautau sapelu mai se Minisita ma isi foi a matou sui o le matou lava vaega. Ia, e tai pei la o le tama lea o Laauli, ia ma le tama lea o Faumui. Ia, o le vaega la lena sa tau foi lele o le Itu Agai a le matou vaega. A ua Itu Agai, Itu Agai lava ma o atu ai lava. Ona oo loa lea fai mai ua free, a la sa free. A la sa free lava latou, ia, o mea polokiki. Ae o tulaga ia na i totonu o lenei mea o faiga palota. Ia lea foi e pisi Niu Sila latou faiga filifiliga, pisi Amerika i le latou faiga filifiliga. Ia o tatou, ia, faifaimalie. Aua o le tele o nei mea na ona feeseeseai lava. Ia ae e suesue ane lava e aiga tagata uma. A o le tulaga lena o le matou lava faiga fuafuaga mamao e a foi, masalo e le o toe mamao se taimi ona faataoto atu foi lea o fuafuaga mamao a le matou vaega. O fuafuaga mamao la a le matou vaega, e le agai i ni mea foi e a foi e le umi lava e uma le aoga. E matua mamao lava le mea e agai i ai, e pei foi la o le faatuina o le fale lea e gaosi oloa. E le vaai agai i le 100 tausaga o lumanai, aua e tupu pea, tupu pea, tupu pea le faalagolago o tatou tagata i faatoaga. Ma e tatau ona i ai se mea e agai i ai fua faatoaga. O ituaiga maketi la ia e agai i ai tatou, ia maua ai nei ia maketi. Ia e gaosi ai oloa, oloa ia secondary products, e pei o whisky, rum, lea foi tatou te vaai e i ai le Jamaican rum. Ia, a o mea ia e gaosi ai mea ia, o le talo. O lea aua e maua le a foi le malosi o le ava i le tele lava o mea uma ia tatou te totoina pe a oo i le taimi e faapala ai. Ia ona sau loa lea o le ava. O le lea la e pei e foliga mai o le matua paoa o le ava e maua mai i le talo. Faapena foi le koko, koko lea kui ia Samoa. A o le faapena foi le niu. Manatua foi o toelau ma niu e fai a latou mea foi e fai i luga, feei i luga na faamafu ai lea o aile, aumai lea i lalo inu mea na ma o gagā ia. O le latou na ava malosi. Ia o le sasalapa, mea uma ia sa fai ai mo mea o bush gin ai foi a le au maligi i taimi na. Ma o le tele o mea ia e a foi e maua i Samoa nei, e maua mai ai isi oloa eseese ia a lea e maua i totonu o falepia, o ituaiga fagu malosi eseese e faigofie ona gaosi i mea ia o lo o maua i Samoa nei. Ia, malo faafetai i lau Afioga. Ia, o le taunuuga foi lena o le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi, toe maimoa mai ai i le itula e 8 i le afiafi ane. E faafetai tele atu lava i le SAF mo le lagolagoina o le tatou polokalame. Faasoifua ia.